Patturu turu juju, ecche abai Chakma bhasai JavaScript programming language-or 16tomo porbo. Gelode porobot ami sikkei Boolean, number data type. Gelode porobot ami sikkei di number data type, ortat number puja hidok guri ragei pore. Ecche ami sigibonge olode Boolean data type. Aje amar hi hi ses olo? String name pujani hidok guri raga jai, siyen ses olo. Tar pore number name je pujani elo, se pujani hidok guri raga jai, siyeno ses olo. Mui backslash tinen dilung. Er pore amar ecche hi? Boolean. Boolean data type. Boolean muloto diyen data type bana return gorede. Oiyen diyen data type. Ekkan olode true, true name ekkan ta ei return guribo, ortat output dibo, ar ekkan dibo de false. He, toile Boolean data type hoiyen return gorede diyen, ekkan olode true, ekkan olode false. Te ami practically jodi check guri, he, mone gor var dilung, var name x, x dilung, x soman tui hi? True, ei true name odi pare hi, ortat hi, ei x o true diya, sotto de. Tar pore var name y dili, na y name ekko variable dili, aro ekko iyen dile false, iyen dile false. Tui edokke guri data type-un hi rage paribi, jodi dorkar pore. Jodio tui poille poille ekko buji no paribi, hokke hamot lagon iun, jokke aste aste tui project ham gora suru guribi, sekke gai gai hobor pebe hokke hamot lagen ei true false, ei Boolean data type-o, Boolean data type-o sekke hobor pebe hokke hamot lagon. Tui just monot raga, Boolean name je data type-o age, je pujani ragebar age, toile hi var keyword-to dini, x dini, tui true dile true name di paribi, ar false dini false di paribi. Ei bana dibe value di paribe de, ei dibe value sara Boolean data type-ot ar nei ai. Arekbar hongor, Boolean data type-ot bana dibe value return gorede hi hi? True ar false. True ekko age ar false ekko age. Ei false ekko age. Jiyot jekke hamot lage, ei dibettun tor soicche onujayi hi bujei di paribi. Te ami judi ekkan practically degi, ami ekka output degi, var dilung x equal 5, 6 dilung, var x equal 6. Te ami judi aro ekko di, mone gor var y dilung, aro ekko number data type ami hi dibong, number data type 7 dilung, number data type 7 dilung. Ebar judi ami tulona guri je dibe hi soman soman anini, mone gor document dot write, document dot write dilung, hoile hi x. Te ami dibe tulona guribo, ei dibe tulona guribo, dokke tulona guribo. Iyen olode data store gorana sinno, iyen soman sinno noi. Jokke ami operator sigibong sekke mui details bujei dim, mui arekbar hongor. Iyen olode data value set gorede sinno, assign gorede sinno, hailongot borey pajje data. Ar ei je double je soman soman sinno, ei double double soman soman sinno olode muloto soman sinnogan. No bujo? Iyen olode data, ortat value assign set guribadde sinno, iyen hono soman sinno noi. Tar pore tui judi double soman sinno dot, ortat double soman sinno dili, siyenore hoide soman sinno. Ami judi ekku tulona guri, ami hi tulona guri? X o soman y. Asole x o soman y? Asole noi, x o man odok 6, y o man odok 7. Te asole hi x o soman y? Te true ne false? Nichchoi false. Te ami ekku output sele hobor pebo false. Ei je false ecche o. Ei muloto ini hoide programming language-or Boolean data type, ortat true false. Boolean data type true false. Te mui judi ekku 6 duong, 6 dilung, save gurilung, ami hotte hi x, ei x, x o soman y, te x o soman y, y ne noi? Obossoi oi, haron 6 6, toile ami ekku hi degong? True degong. Ami ekku browser-ot hi degong? True, true degong. Ami judi run guri, true degong. Te tumi judi ekku buji no pariba je goro, bana monot ragebade olode Boolean name ekko data type elo, Boolean name ekko data type elo, se data type-o Hallongot borebar sele bana dibe borei parede, dibe borei parede value. Hi hi? True name ekko age, sibe borei pare, false name ekko age, sibe borei pare, se bara hissu borei no pare ai. Ar true false ei tarare string-o dokke dokke guri bujei dile no obo. String-o dokke tui judi false iyen ligo, tahole iyen hintu boolean data type nei ai. Iyen hi data type oi gelo? String data type. Toile boolean data type-ot dibe value, dibe pujar age pare, siye olode false, false, aro ekko olode true. Ei dibe borei parede bana jibe tor icche gore o, jibe tor icche gore sibe tui paribi, bana iye monot rakhile obo. Porobotti jokke project guriba, sekke hoi pariba, hokke hubi hamot lage o. Toile boolean data type-ot hoibo value bana dibe, bana dibe puja borei pare, hi hi? True false. Aja gorong buji pajjo. Ecche tutorial-lo iyottun guri dilung, bekkunore sadhubad, dhonnobad.